Ngaˬ nyi g'aˇ yuˬ daꞈ ve 32 hk'awꞈ gaˬ leh, yaˇ miˇ Mary saˉ la leh chehˇ le deh awˬ chiˇ awˬ te caˍ laˇ ve ce. A tehˬ a ma nawˬ haw. Ngaˬ nyi a heˍ daꞈ sheˍ 32 hk'awꞈ gaˇ ve sheˍ pa taw, yaˇ miˇ shehˍ g'aˇ g'aˇ yaˇ miˇ Mary saˉ la leh chehˇ le deh awˬ chiˇ awˬ te caˍ sheˍ ce. Kaˇ laˇ ve awˬ chiˇ awˬ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ te caˍ sheˍ awˬ bon awˬ shiˍ maˇ maˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon awˬ shiˍ na ve yoˬ. Dawˇ nawˇ ve teˇ htawꞈ te laˇ.